Waalaikumsalam. Muhammad Idris Asy-Syafi'i ka na lam perjalanan. Gét, peue na Syafi'i puwoe? Ilmu dan adab. Peugah bak Syafi'i, pintu terbuka. Nyan mak. Geupuwoe unta han geubuka rumoh, geupuwoe kitab baru buka rumoh. Geutanyoe meunyoe aneuk iwoe dayah ipuwoe kitab, balek lom. Igoe iwoe dayah Honda ipuwoe. Geujeuet le teungku jak dayah geutupah keumpoh lom. Duek lam dayah geutupah keumpoh, ya pok bleuk keudroe, teungoh peudeh gob. Tabak geuwoe rumoh beuna Honda tabak tanyong mak. Tabak mak ya ulée geuh Honda, kan ilmu. Ya ci meunyoe aneuk malém, ku bahagia. Peue lom aneuk agam, cita-cita panyang. Bèk lé, na galak na meulintèe teungku? Ka teulat. Nampak ka abéh na meukawen, baru peugah galak. Jameun teuh teungku, ngon keueng ipat. Mana pun, jeulaih na keunoe. Ci nyoe meulintèe teungku, nyoe Ramadan pada uroe teuk. Nyang meulintèe na teungku geudai imum su palagak. Allahu Akbar. Oh, khusyuk ya Allah. Nyang rinang kan geudeukebi ka tadok tabeng thoi imum. Padahai syarat beumeureumpok fadilah 27, geudeukebi teungku imum, teukebi makmum. Nyang kan geudeukebi ka tadok tabeng. Thoi imum. Teungku imum, teungku imum, pèk-pèk ma. Tarék ju, tarék ju, saya seupok ku ikat tabeng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lam jamaah mak tuan, mayuk, miwa, tetangga, dara barô, toh teunang. Sampai dara barô, Fatihah teumé baca. Nibak deungoe teungku imum baca Fatihah, han linto baca Fatihah. Seupah göt, kap-kap bibi göt likot jih. Teungku imum geurukuk, Allahu Akbar. Dara barô pih rukuk. Teungoh rukuk teungoh, ka peuleueh hana baca Fatihah. Tuh. La salata liman yaqra bi Fatihatil Kitab. Hana seumayang, hana Fatihah, padahai tan na baca teungoh rukuk ju, bismillahirrahmanirrahim. Na ureueng nyang bangai tampéng jukée, peue Fatihah teungoh rukuk. Habéh bateue seumayang gob gara sinong nyan. Meunyoe galak keu meulintèe teungku, jak jok bak beuet aneuk. Peue lom aneuk gadih nyang cantik-cantik, jak jok bak beuet. Hana trép insya Allah ipuwoe teungku rumoh. Peue lom tari-tari, teungku ék beuet mata keunan jok. Bang ék beuet, aneuk miet barô. Nyoe teungku. Pat tinggai, merdu teungku. Alhamdulillah. Nyan mata di kitab 2 minit, peuet ada sinong nyan. Ureueng paih tari. Mah na jak kuliah lé, hana galak teungku, Fakultas Ekonomi, Perguruan Tinggi Kebidanan, Kedokteran, hana galak teungku. Lôn galak jak beuet. Alhamdulillah. Keu teungku na galak, insya Allah. Latih teungku kai kap. Na sigoe minggu ka trok droe neuk saweue aneuk dara nyan. Mé breueh, mé eungkôt sambal, mé kuah, mé peue-peue nyang na mudah rumoh jak saweue aneuk. Trok keunoe meurumpok teungku bak pintoe rot. Assalamualaikum, teungku. Waalaikumsalam. Ho mi jak, jak saweue sinyak. Dari pat merdu. Oh, nyang aneuk miet barô. Nyoe. Oh, balek lôn ibeuet. Alhamdulillah. Teungku jaga siat lam plôk. Meutampak geujaga bak teungku nyan lam geuyue. Nyan teungku nyan, nyoe ék gob teubaleh han geubi. Koyok peunoh muka han jeuet ék gob. Sakét ulèe teutap ék. Sabab nyoe ék gob, cék gob. Nyan idong nyoe dikui roh. Seumeubeuet tangah. Wah, non maya dong. Sampai ikut lé murid, teungku peujeuet tangah, idong inong. Hah? Nyang peureulèe peugah, meunyoe aneuk cantik-cantik, neujak jok bak dayah, hana trép ipuwoe, teumé ipuwoe teungku. Na kan? Ah, seunang. Ah, lheueh nyan teungku woe gampông peudong dayah, ubé na ureueng gampông uroe raya jak saweue gurèe. Com jaroe gurèe, ma meunyoe ka gurèe tacom jaroe umi, com cit. Com jaroe umi, umi wa buleuen. Hai wa buleuen jak buet ka jeuet umi. Soe nyang bahagia? Nyan keuh nyan geukheun lé Nabi, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh. Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Nyoe Allah geuneuk bi gét keu sidroe-droe ureuëng, geukirém sidroe ureuëng untuk peuingat. Nyoe Allah geuneuk bi brok keu sidroe-droe ureuëng, geukirém ureuëng peulalé. Berarti sinan nyan ka trok ureuëng peuingat, geuneuk bi gét lé Allah Taala. Dilée jameun beurutoh batat, jilumbô keutat hana preh. Tiep-tiep malam iteubiet. Nyoe ukée ka lagée ureuëng seupék ngon pintoe itam-itam. Lheueh meukawen ngon teungku nyan pakai sadar. Bajée gamis. Peugah hawa hana ceupla-ceuplos lé. Kok sopan ka jeuet keu umi.